Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Mas Bro? Kita ketemu lagi bersama Dewan Talk. Kita mancing lagi Mas Bro. Ini spotnya masih di spot yang kemarin di kebun sawit itu Mas Bro. Sampai sana itu Mas Bro spotnya. Mantap. Oke, bagaimana keseruannya? Lanjut. Strike nih Mas Bro. Biar telan dulu Mas Bro karena umpannya pakai kapak. Mantap Mas Bro. Sampai nyangkut Mas Bro. Nih, dibawa ke ranting-ranting kayu. Lumayan Mas Bro. Umpannya pakai katak jadi nggak langsung saya biar sampai telan. Kocolan Mas Bro. Mantap. Oke, lanjut. Yang penting strike Mas Bro. Mantap. Strike perdana Mas Bro. Oke, lanjut.
cuacanya mau hujan mas bro. Wah, mendungnya gelap mas bro. Tuh. Oke mas bro, sampai di sini dulu videonya. Waktu udah sore, waktunya kita pulang mas bro. Ini perjalanannya sekitar 1 jam mas bro untuk pulang. Oke, sampai ketemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.